check. One, two. I Kristo ing sulu ning yatu. Salamat king Dios. Salamat. I Kristo ing sulu ning yatu. Salamat king Dios. Salamat. I Kristo ing sulu ning yatu. Salamat king Dios. Salamat. Ang Exultet. Magalak kayong lahat sa kalangitan, kayong maanghel ay mag-aawitan. Magalak kayong lahat na mapapalad na nilikha na nakapaligid sa luklukang dakila. Apan na tinang tambuli, nitung ating kaligtasan, magalak ko sanlibutan, sa maningning nating ilaw, si Kristo na walang maliw, ang pumaram sa dilim. Itaas sa kalangitan, ating puso at isipan, Diyos Ama'y pasalamatan, sa Anak niyang nabuhay, sapagkat tapat siyang tunay sa kanyang pananagutan para sa kinabilangan niya na sambayanan. Ngayun na ang kapistahan ni Jesu-Cristong nag-alay ng kanyang sariling buhay, nagtiis ng kamatayan, ang mina ng kasalanan, ang dati kaalipina'y sa tubig pawang naparam, kalaya'y nakamtan. Ngayun na ang pagdiriwang ng ating muling pagsilang sa tubig ng kaligtasan, na batis ng kabanalan, pagkat mula sa libingan, bumangon na matagumpay, Mesiyas ng sanlibutan, si Jesus nating mahal. Dios Ama ng sanlibutan, tunay na walang kapantay, pag-ibig mo't katapatan para sa mga hinirang. Handog mo'y kapatawaran sa lahat ng kasalanan. Higit sa lahat mong alay, si Jesus naming mahal. Dahil sa kaligayahan, sa aming nag-uumapaw, hain namin itong ilaw sa gisag ng pagkabuhay. Tunay na kaliwanagan, hatid ni Jesus na tanglaw, ang dilim ng kamatayan ay napawid na para Ang araw ng kaligtasan, si Jesus bukang liwayway, walang maliw na patnubay sa landas ng kaligtasan. Hatid niya'y kapayapaan, lakas mo at pagmamahal, upang aming magampanan, aming pananagutan. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame, makiramdam tamu kambe ring tahimik a pusu king amanu ning Dios, pigunaman tamu nung makananu neng linigtas ing kayang kapulungan, king kekaba ning bie ning delanan. At nung makananu neng tinubu ding keyang sariling Anak, ban maging talapatatbus tamu. Manalangin tamu king kapamilatan na sana niting kapagmasusyan ning Paskung pamangasubling mebie, ipagkalam na ning Ginung Dios ing pangaganap na ning makakabus nang obrang pigmulan na kekatamu. Ding pamamasa ibat king Banal a Kasulatan para king Vihilia ning Paskua ning pangasubling mebie, paganaka na kekatamu ing mangabus ampong matagumpe nang dapat ning Dios. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King pasimula, lelangan ne ning Dios ing banua at ing yatu. Ala yang kayusan ing yatu, tatakpan na ning dalumdum ing kalalaman, kabang tsutsup ya ing tutung masikan a angin babo ning danuman. Ngana ning Dios, "Mika ating sala," at linto ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala. Kaybat, kewani ne ning Dios ing sala. Kaybat kewani ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus neng aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman inaus neng bengi. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing mumunang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mika ating maragul a sukluk pilatan da ring danuman ban pikawanian ing danuman." At iti ing milyari. Lelangan ne ning Dios ing sukluk at kewani ne niti ing danuman. Babot ning sukluk king danum, lalam na. Inaus neng banua ning Dios ing sukluk. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mititipun ing danum lalam ning banua king metung a lugal ban palto na ing malanging gabun." At iti ya ing milyari. Inaus neng yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun, inaus neng dagat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, "Palto yang miyayaliwang tanaman ing gabun, balang uring tanaman a ating bini, at balang uring tanaman a mamunga king yatu a ating butul." At iti ing milyari. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mika ating sala king banua, ban mikawani ing aldo king bengi. Maging tanda la karing panaun, ampon karing aldo at banua, at magsilbi lang sulu king sikluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu." At iti ing milyari. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kapat a aldo. Kanita ngana ning Dios, "Lunto la karing danuman ding dakal a mabie lelangan, at sulapo la ring ayup lalam na ning banua." At iti ing milyari. Inya lelangan na la ning Dios ding maragul a yasan ding danuman, at ding sablang miyayaliwang kakawe king danuman, at miyayaliwang ayup. Ikit na ning Dios king iti mayap. Benendisyunan na la ning Dios at ngana karela, "Magparakal kayu at katmuan ye ing dagat. Ikayung ayup, magparakal kayu naman at katmuan ye ing yatu." Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kalimang aldo. Kanita ngana ning Dios, "Lelangan taya ing tau king wangis tamu. Ila ring manibala karing asan ning dayat malat, karing ayup, karing baka, at karing eganaganang animal, at karing eganaganang melalang a gagapang king yatu. Inya lelangan ne ning Dios ing tau king wangis na. King wangis ning Dios, lelangan ne. Lelangan na la ning lalaki at babai. Benendisyunan na la ning Dios at ngana, "Magpakarakal kayu at katmuan ye ing yatu at sakupan ye. Ikayung mamahala karing asan king dagat, karing ayup at karing eganaganang bageng melalang a gagapang king yatu. Lawan yu, babie ku la kekayu ring eganaganang tanaman a ating bini king mabilug a yatu, at ing balang tanaman a mamungang ating butul kilub, ban maging pamangan yu. At babie ku ing sablang berding tanaman karing eganaganang animal, karing sablang ayup, at karing sablang melalang a gagapang king yatu." At iti ing milyari. Linawe na ning Dios ing sablang lelangan na, at ikit na king tune mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kanamayaldo. Makanyan na lang inari ning Dios ding banua at yatu, at ing sablang atyu karela. Ayari na ning Dios ing dapat na kilub ning anamayaldo. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang depat na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan. Kakatmuan ne ing yatu king lugud na, king amanu na banua melalang ya. Aldo, bulan, batuin at aliwa pa. Ing danum ning dagat at pati itang atyu king kalalaman, titipunan na king metung a lugal. Maligaya ing bansa nung ing Dios ing Ginu na. Maligaya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya. Sablang taung lelangan na, lalawan na. Ing Ginu ya ing kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal panaligan mi ya. O Ginu, lugud mu sa kekami ipakit, anti na ning keka ke manalig. Talakad tamu pu. Patdan tana pu reng misinding kandila tamu. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang mu king kayausan ampon sintingan ning sabla. Ing mikabus mung balayan aintindian ne sana ing sakripisyu nang Kristong Paskua mi. King katataulian ning panaun, lalu yang makapagmulala king pangalalang ning yatu kesa king umpisa ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat dang milyari reting bage, sibukan ne ning Dios i Abraham. "Abraham," ngana. "Nanu pu?" nganang mekibat. Kanita, sinabi na ning Dios, "Abraham, ituki me i Isaac, ing anak mung kabubugtungan a pakamalan mu, at munta kayu king sakup ning Moria. Iyain me kanaku bilang ain a durulukan karin king bunduk a ituru ku keka." Maranun yang mibangun i Abraham, sekyan ne ing asno na, kayabe ne i Isaac at ding adua karing ipus nang lalaki. Migdala ya namang dutung para panangab king ain a durulukan a inutus na ning Dios a idala na. Kalabas da ring atlung aldo, ikit neng Abraham ing lugal king marayu. Kanita, sinabi na karing ipus na, "Malakuan kayu ken, ikayung adua, at banten ye ing asno, kabang ing anak ku at aku, munta kami karin. Samba kami, at kaybat balikan da kayu." Kanita kinua nang Abraham ing dutung para king ain, at pepapusa na kang Isaac, at ya naman ing migdala king api at king pataram. Miglakad na la kanita ding mitata. Karas da king lugal a tiru na ning Dios, mitalakad yang altar i Abraham, at selansan ne ing dutung a panangab babo na niti. Kaybat, ginapus ne ing anak nang Isaac, at binili ne babo ning dutung a panangab king altar. Kaybat, dimput ne ing pataram, ban saksakan ne ing anak na. Dapot inaus ne ning anghel ning Ginu, ngana, "Abraham, Abraham." "Nanu pu?" nganang mekibat. "E me papaten o nananan balang ing anak," ngana ning anghel. "Balu ku na ngeni king tapat ka pin king Dios, uli na ning e me pigkaimut ing anak mung pakamalan." Tinalanga ya i Abraham at miglalawe. Ikit ne ing metung a tupang lalaki a mikulaput a sagu king masuksuk. Pintalan ne at dekap ban iyain bilang kalibe na ning anak na. Inaus neng ing Ginu ya ing babie ing lugal a ita. Makanyan deng ausan ngeni ring tau, king bunduk ning Ginu babie ya. Manibat banua, inaus neng pasibayu ning anghel na ning Ginu i Abraham. Ngana, "Susumpa ku king sarili kung amanu, ing Ginu ya ing magsalita. Anti na ning e me pigkait kanaku ing anak mung pakamalan, pangaku kung bendisyunan da kang e makanyan-kanyan, at parakalan ku la ring lahi mu. Maging kasing dakal da la ring batuin na ning banua, at balas king pampang ning dagat. Sakupan da la ring siudad da ring karelang kalaban. Mibendisyunan la karing lahi mu ring egana-ganang bansa keti king yatu. Matupad iti, uli na ning pemintuan mu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan. Karing gamat mu atyu ing mayap kung kapalaran. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku at e maugun. Inya ing pusu ku masaya ya, at matula yang kakung kaladua, pati pamikakatawan ku panatag ya. E mu paintulut ing miras ku king tuknangan da ring mete, ni e mu itulut king ing kekang kakaluguran dungdungan ne ing kutkutan. Ing dalan a pupunta king bie, kaku pepakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios, a Ibpa ding sablang sasalpantaya keka, pengaku mu kang Abraham king iya maging ibpa re ding sablang bansa, at ika tutuparan mu ing pangakung ita king kapamilatan ning kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie Kristo. Parakalan mu naman karin man keti king yatu ing kapulungan a pinili mu. Mabiasa kami sanang matba king aus mu, king kapamilatan ning pamananggap ming matula king yayaluk mung bie kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Obat ala kang patugut mamaus pasaup? Sabian mu karing tau king isulung da na ing lakad da. Itas me ing tukud mu babo ning dagat at mapidua ing danum. Malyari na la kanitang makadalan ding Israelita babo ning gabun a malangi libutad ning dagat. Pasyasan ku la lub ding tau Ehipto, ban dulung la naman paratagal kekayu. At kaybat, mirangal ku king kapamilatan na ning pamagtagumpe ku king ari, king sundalus na, karing karung panggera na, at karing pakasake kareti. Potang sambutan ku na la ren, akilala da ring tau Ehipto king aku ing Ginu. Inatyat neng Moises ing gamat na babo na ning dagat, at sepul ne ning Ginu ing dagat kapamilatan na ning masikan a angin ibat aslagan. Kabukas yang e papatugut titsup iting angin, at mikamalanging gabun king dagat. Mepidua ing danum, at mekadalakit la reng Israelita libutad na ning dagat king gabun a malangi, at makipader a danum king misusumangid na. Tinagal la karela ring tau Ehipto angga king dagat a kayabe ding sabla rang kabayu, karung panggera, at ding pakasake kareti. Inyang malapit nang ganing aldo, linawe ya ing Ginu ibat king asias a api at biga, at linawe na la ring sundalus na ning Ehipto, at e ra na balu ing panyaptan da. Pepaburen na lang mengabara-bara ring parugang da ring karelang karung panggera, inya migkasakit lang sinulung. Ngarang misabi-sabi ring tau Ehipto, ing makilaban kekatamu ya ing Ginu at aliwa ring Israelita. Tara, mako tana keti. Ngana ning Ginu kang Moises, Iyatyat me ing gamat mu tulid na ning dagat, at mitakup ing danum karing tau Ehipto, at karing karelang karung panggera, ampon karing pakasake kareti. Inya inatyat neng Moises ing gamat na tulid na ning dagat. Inyang sasala na, migbalik ing danum king sadya nang katas. Migkapilit lang aligtasan da ring tau Ehipto ing danum. Dapot, tinulak na la ning Ginu king dagat. Migbalik ing danum at tikpan na la ring karung panggera, ring pakasake, at ding sablang sundalus da ring tau Ehipto a tinagal karing Israelita king dagat. Alang mitagan metung man karela. Sinulung da ring Israelita ing pamaglakad da king malanging gabun ning dagat, kabang mengaring pader ing danum king mingatba karela. King aldo ita, linigtas ne ning Ginu ing balen Israel karing tau Ehipto, at ikit da lang pakapase ring mete king pampang. Miyatdanan lang takut king Ginu ring Israelita, inyang ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu a ginamit na king pamagwagi na karing tau Ehipto. Mikatiwala la king Ginu at king talasuyu nang i Moises. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pagkanta king Ginu, uli king pamakilaban, migkamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake king dagat na la inugse. Ing Ginu, ya ing mayupaya kung talapaglualu, ya ing migligtas kaku. Ya ing kakung Dios, at kaku yang purian. Ya ing Dios ding makatua ku, king degulan na pagkanta keng kapurian. Mengari yang gereru ing Ginu, Ginu ing lagyu na. Ding sundalus ning Ehipto at ding karung panggera na, ampon ding mayap diling opisyal na, melumud la inyang pepalbug na la king dagat da ring timbu. Tikpan na la ning maragul a alun ning dagat, anting batung limbug lang agad king kalalaman. Ing gamat mung wanan, O Ginu, makasdan ing upaya na, sablang kalaban, panaspakan na la. Tiki mong linub at binili king kekang bunduk, king lugal, O Ginu, a pinili mung kekang tuknangan. King bukud templung telakad da ring kekang gamat, ika, O Ginu, ing mag-ari king kapilan pa man. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, anggaman king aldo iti atatangalan mi la ring makapagmulala mung mala a depatan mu kanita pang minunang panaun. Kaniting misan linigtas me ing metung a bansa king pangayalipan, At ngeni yayampang mu ing kaligtasan a ita karing sablang tau king kapamilatan ning binyag. Mananu la sanang ding sablang tau keti king yatu kamtan da la naman ding makapagsubaling kalam a pengaku mu karing palipi nang Abraham, a banal a kapulungan ning Dios. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, meko keni ikong sablang kakau, oyni ing inuman yu. Meko keni ikong alang pera, sali kayung trigu at mangan kayu. Meko keni, sali kayung alak at gatas. E kayu magastus nanuman. Bakit ta igastus kayu king e tune makakabsi? Bakit sweldu gagastusan yu la? Makanyan man, danupan kayu pa. Makiramdam kayu kaku, at daptan ing kakung sasabian, at mayama kayung mangan king pekamanyaman a pamangan. Makiramdam kayu ngeni taung kakung pinili, at lumapit kayu kanaku. Lumapit kayu kaku, at mikabie kayu. Gawa kung kasunduan kekayu a manatili king kapilan pa man, at ibie ku la kekayu ring kanuanan a pengaku ku kang David. Gewa keng manimuna at komandanti da ring bansa, at kakung pepakit ing kakung kayupayan king kapamilatan na. Ngeni, keka lang ausan ding aliwang bansa a kanitang misan e ra ka kakilala. Dapot ngeni, mamirapa lang datang ban makiabe la keka. Aku ing Ginung kekang Dios, ing banal nang Dios ning Israel, iti kaku ngan papalyarian. Dinan da kang ligaya at dangalan, ngening malapit ya, panintunan me ing Ginu at ausan me. Paburen lang gumulut ding taung e mayap, king karelang e ustung dapat, at ibayu ing karelang pamisip. Paburen lang magbalik king Ginung kekatamung Dios, uling mapaglunus ya at mapamatawad. Ngana ning Ginu, ding kakung isipan, e ra la kalupa ding kekong isipan, at ding kakung paralan, makayaliwa la king kekong paralan. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan lang maygit matas ding paralan at pamisip ku kesa karing kekayu. Mengari ing kakung amanu king yelu at uran a mababaldug ibat king banua, ban ing yatu diligan ya. Patubuan dang tanaman at munye bining tatanam at pamangan. Makanyan ing milyari king amanu kung sasabian, e magbalik kakung alang daralan, o e tiparan ing buri kung keyang daptan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Dios ya pin ing talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan at ala na kung katakutan. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makaibie tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang iligtas na la. King aldo ita, ikanta mu, pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king lagyu na, ibalita yu karing sablang bansa ing dapat na, ipamalita yu ban miparangalan ya ing lagyu na. Magkanta kayu king Ginu, uli ning mangayap a dapat na. Bustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Bustan ya ing balang metung king Sion, kulisak ya at magkanta. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, e kukupas a upaya ampon sala, lawan meng mitmung lugud ing mabilug mung banal a kapulungan, pagkalaman meng manatiling kaligtasan ing meto ketawan, ban nang tangalan ning yatu ing pangabangun da ring miragsa, ing pamibayu ring sabla, at ing pangarinan nang kaganapan ning sablang bage, king kapamilatan ning panibatan da, Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampo magari kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king sulat nang Apostol Pablo king kapulungan karin Roma. Kapatad, magkagalang a kalingwan yu na king kanitang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus. Mengabinyag tamu at miyagum king kayang kamatayan. King aliwang pangasabi, kanitang mengabinyag tamu, miyagum tamu king kayang kamatayan, at mikutkut tamu kambe na. Ban keta, nung makananu yang mipasublian mebie i Kristo, king kapamilatan ning maulang upaya ning Ibpa, makanyan tamu naman mie king metung a bayung bie. Nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king kayang pangasubling mebie. Balu tamung masala king ing sadya tamung pangatau mipaku na king krus kambe na, ban siran ya iting katawan a makasalanan, at ba tamung mayangu king pangayalipan king kasalanan. Uling ing taung mete na, mikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Dapot paniwalan tamu, king nung mete tamu kambe nang Kristo, subli tamu naman mie kambe na. Balu tamu king i Kristo, king kayang pangasubling mebie, e ne mate pasibayu kapilanman. Ala neng upaya kaya ing kamatayan. Kanitang mete ya, mete ya king kasalanan misan mu, at para karing sabla, inya ing bie a kayang ikabie ngeni, pamibiebie ya kambe ning Dios. Inya ikayu man, ibilang yu nang mete na king kasalanan ing kekayung sarili, dapot mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya, alang angga ing kayang pakalulu. Bustan yung sabian da ring palipi nang Israel, alang angga ing kayang pakalulu. Ing gamat nang wanan ning Ginu, mipaligayan ya. Ing gamat nang wanan ning Ginu, kimtan na ing tagumpe. Ali, e ku mate, nune mie ku, ba ku lang apasyag ding dapat ning Ginu. Ing batung sikwil da ring manalakad bale, ya ing meging batung pamuntuk. Iti dapat ning Ginu, at binang makapagmulalang tangalan. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas ning Sabat, inyang bandang ganing aldo ning mumuna nang aldo ning paruminggu, i Mariang tau Magdala ampon itang metung pang Maria, minta lang dinalo king kutkutan nang Jesus. Kabud-abud, mika masikan a ayun. Ampat ing anghel ning Ginu tinipa ya ibat banua, at peparagus neng leko ing takap ning kutkutan, saka ne liklukan iti. Ing lupa na maslag yang antimong kildap, at ing barung makaba a susulud na maputi yang anti ing niebe. Ding guardia menigalgal la king takut, king pangatakutan dang e mu nanu inyang ikit de, mengabulag tala, balamu wari mistula lang bangke. Dapot ing anghel migsalita ya at ngana karing babai, E kayu sukat mitatakutan. Balu ku panintunan ye i Jesus a pinaku ra king krus. Ala na yu keti, uling sinubli neng mebie. Antimo ing sinabi na kanita pa. Meko keni, lawan ye ing pibilianan da kaya. Kaybat, marapal yu lang puntalan ding kayang alagad, at ibalita yu karela, sinubli neng mebie at ngeni muna ne kekayu. Dasnan yu ne karin Galilea, karin ye pakikitan. E yu kakalingwan ing sinabi kung iti. Miyayo ing takut da at ing maragul a tula, ring babai agad-agad lang meko king kutkutan. At milayi la ban pamilatan da la ring alagad. Kabud-abud, atyu sasalubung karela i Jesus at ngana karela, Kapayapan. Ding babai linapit la kaya, at siniklod la at simban de, at pengawul de bitis. Sinabi nang Jesus kanita karela, "E kayu tatakut. Sulung, munta kayu karing kapatad ku, at sabian yu karela ing sukat lang munta Galilea, akit da ku karin." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekatamu ngan. Pansin pu ninyo sa mga pelikula, ang mga bida sa una lang nagpapabugbog, sa una lang madalas sinasaktan at ginugulpe. Kapag pinapanood mo itong mga bida sa pelikula, dalang-dala ka na sa mga emosyon nila. Tapos later on, maiisip mo na lang, "Ah, bida yan eh. Hindi yan mamamatay. Bida yan. Ibig sabihin, siya pa rin ang magtatagumpay." Siyempre, kapag bida, siya lagi ang nagtatagumpay. Sa una lang nagpapabugbog. At sa huli, panalo pa rin ang bida. It may seem that what happened kahapon, Good Friday, was a defeat. Ang pagkatalo ni Jesus, ang pagpatay sa kanya at pagpapako sa krus, the Son of God who became a victim of the darkness of sin. Baka akala ng mga disipulos at nagmamahal kay Jesus, akala namin siyang bida. Pero bakit pinatay sa krus? Akala ba namin sa una lang nagpapabugbog? Pero bakit nakikita namin ngayon, eh, pinapako siya sa krus? Bida yan. Kahapon po ay Good Friday, malumbay ang atmosphere. Malungkot ang mga kanta, walang gayak ang simbahan. Kaya halos ay tahimik lang po tayo. Pero totoo po, ang bida sa una lang yan nagpapabugbog. This Easter Vigil, pinatutunayan po sa atin ni Jesus na kaya niyang malagpasan kahit ang kamatayan. Lahat ng mga problema sa buhay, kaya niya lang malampasan. At totoo, siya ang bida. Pinatunayan po niya sa atin na imposible, walang imposible sa lahat. Pinatunayan lang po sa atin ng ating Panginoong Jesucristo na kahit anong problema na dinaanan niya, kahit kamatayan, posible niyang malagpasan. Easter na po. Tingnan po ninyo, mga katabi ninyo, parang pang Good Friday pa yata. Smile. Magdiwang. We rejoice. Tapos na po ang paglulumbay. Tignan po ninyo yung mga katabi ninyo kung yan ba ay itsura ng mga lungkot o itsura ng saya. Magdiwang. Aba, eh, kailangan lang po. Kailangan lang tayo mag-rejoice because death is not the last word in our lives. Hindi ang kamatayan ang huling hantungan ng ating buhay. Pinatunayan yan ng Panginoong Jesucristo na pagkatapos nating mabuhay dito sa mundo, meron at meron pang buhay na walang hanggan. There is life eternal. Na kahit anong problema natin dito sa mundo, kahit anong pagsubok, kayang-kaya na nating malagpasan. Bakit? Dahil binigyan tayo ng inspirasyon ng ating Panginoong Jesucristo na kahit kamatayan, katiting na lamang sa Kanya. Na kahit anong problemang pinagdaraanan natin dito sa buhay, alam nating malalagpasan natin. Dahil si Jesus mismo, nalampasan niya ang lahat ng problema, pati nga kamatayan na sobrang bigat ay nalampasan niya. Kaya today, burahin natin ang mukhang Biyernes Santo. Erase that sad emotion face that is printed on you. Gaya nga po ng sinabi ni San Juan Pablo Ikalawa, sabi niya, "We are Easter people. And Hallelujah is our song. We are not Good Friday people. We are Easter people." Tayo ay mga anak ng muling pagkabuhay. So rejoice! Dahil ang Diyos ay nagwagi sa lahat ng mga problema sa mundong ito. Na totoo, kapag tayo ay hihingi ng tulong sa ating Panginoon, katiting lamang ang lahat ng mga problemang pinagdaraanan natin. Na lahat ng mga problemang pinagdaraanan natin dito sa mundo na kung minsan imposible atang magkaroon ng solusyon, nagiging posible dahil may Diyos na kung saan naging posible ang lahat. Na lahat ng mga pinagdadaanan natin dito sa mundo, kahit gaano man kabigat, nagiging magaan dahil sa Diyos. The Easter is not only for Jesus, it is also for ourselves, for us. Tayong lahat, may kanya-kanyang pelikula sa buhay. May aksyon, may drama, may bigat. Pero sa lahat ng ito, ang paalala lamang po ng Easter ay tayo rin naman ang bida ng kwento sa buhay natin. Katulad ng Panginoong Jesucristo, kung siya ang bida, tayo rin naman ang bida sa kwento ng buhay natin. Napakaganda po ng ginawa natin kanina, ang pagsisindi ng Paschal Candle. Magmula sa Paschal Candle, nung nasa gitna na po tayo, sinindihan ang lahat ng mga kandilang dala-dala natin. At ano po ang paalala sa atin nito? Bakit natin sinisindihan ang mga kandila natin? That each one of us are children of the light. Tayo ay anak ng liwanag. Napakadilim po ng simbahan din kanina, umpisa ng ating liturhiya. Pero ang liturhiya, tingnan po ninyo, hindi magwawakas sa kadiliman. There will always be a rejoicing event, a joyful event. Magkakanta at mag-aawitan tayo ng Gloria. Rejoice. Na sa kadulu-duluhan nito, may liwanag pa rin. At ganyan din ang pagninilayan po natin. Habang pinagninilayan natin ang buhay at drama sa kwento natin, may we remind ourselves, tayo ay anak ng liwanag. At kailanma'y hindi tayo magtatagal sa kadilimang ito. Tayo ay anak ng liwanag. Susuungin natin ang lahat ng mga kadilimang nararanasan natin sa buhay natin. Tayo ay anak ng liwanag. Makakaya nating malagpasan ang lahat ng kadiliman dahil may Diyos na nagbibigay ng liwanag. Yun ang dahilan. Kaya, mga kapatid, remember, tayo ang bida sa kwento natin. Si Jesus ang bida rin sa kwento. Sa una lang po tayo nagpapabugbog. Tandaan nyo yan. Pero sa bandang huli, magtatagumpay din. Kaya, kung hindi pa tayo panalo sa buhay, hindi pa tapos ang kwento ng ating buhay. Kung hindi ka pa panalo sa buhay, hindi pa doon natatapos ang kwento ng ating buhay. Amen? Ngeni pu, ganapan taya ing katlung dake, ing liturhiya dikil king binyag, bendisyunan taya pu ngeni ing danum. Talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad, ipanigapu tamu king Ginu tamung Dios, ing bendisyunan na iting danum a lelangan na, a gamitan tamu king pamigaganaka king pangabinyag tamu. Ibayu na katamu sana pangatau, at papanatilyan na katamung tapat king Espiritung tinggap tamu ngan. O Dios a Ginu mi, kaniting banal a kabengian, ining banal a kapulungan mu, magpuyat ya king pamanalangin. Mantabe ka sana kekami ngening pigaganakan mi ing makapagmulalang pamaglalang mu, at ing lalung makapagmulalang pamanatbus mu. Bendisyunan me iting danum a makapagsibut king bini, at magkalub kasngawan ampon kalinisan kekami. Gewa meng metung a talasuyu ning lugud ampon ganaka mu, king kapamilatan ning danum, sidsad me king katimawan ing kapulungan mu, at inampat mu ing kau ra karin king ilang. Kambe ning danum ding propeta mu, pemalita ra king sabla ing kapagnasan mung mitatag bayung kasunduan king tau. King kapamilatan ning danum a mipabanalan kang Kristo king Jordan, binayu mu ing makasalanan ming pangatau. King danum a babie bayung pangabait, papalyarian mu sana king iting danum, paganakan na ing pangabinyag mi, at paintulut mung arakayanan mi la king tula ring kapatad ming mengabinyag king misteryu ning pangakabus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Sindian tala pu ngeni pasibayu reng kekatamung kandila para pu king pamibayu king pangaku tamu king binyag. Mebinyag tana ngan pu ne pu bilang Katoliko ne pu. Ngeni pu, balang banua, mag-renew tamu pu king kekatamung baptismal promises. Nya pin pu, kailangan masikan kayu pung makibat kareng kutang tamu. Kakaluguran, itamu man, mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban kambe na mibangun tamu king panibayung bie, ngeni miganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu talang miyuman ding pangaku miyarse kanitang mengabinyag tamu. Inyang sikwil taya pu i Satanas, at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo king kayang banal a kapulungan Katolika. Kutnangan da kayu pu, sasakwil yu ing kasalanan ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios? Opu, sasakwil ku. Aro, maynaya pa pu yan, ne pu. Sikan taya pung pasibayu. Sasakwil yu ing kasalanan ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios? Opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing pamanamuyut ning dewakan ampon paimburusan yu ing pamag-ari ning kasalanan? Opu, sasakwil ku at paimburisan. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan ampon prinsipi ning karalumduman? Opu, sasakwil ke. Ngeni naman pu, bilang metung a Katoliko, atin tamu pung papasyag a kasalpantayanan, ing paniwalan tamu pu, ing kekatamung faith. Nung nanu man pu ing pamaniwala tamu, yang pung yayampang tamu king pamibie-bie tamu, yang gagalangan tamu, siyempre, oyni pu ing kasalpantayanan, megawa na pu kanita pa, papas tamu kareng tutuking henerasyun, uling oyni pu ing paniwalan tamu angga king bie ning alang angga. Anya kutnangan da kayu pu, masikan ko pu makibat, sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, a mibait kang Nuan a Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie, at ngeni makalukluk king wanan ning Dios. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, ampo ning bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum ampon king Banal a Espiritu, at pepatawaran ding sabla tamung kasalanan, papanatilian na katamu naman sana king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, mangga man king alang angga. Amen. Patdan tana pu reng mesinding kandila. Panalangin ding malda. Kapatad, kambe ning tula king pangasubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit tamu king Dios a Ibpa tamu, dimdam ampon pekibatan na ing panalangin ning Anak a bina nang pakamalan, manalig tamung pakiramdaman na la naman sana ring kayadwanan tamu. Nga tamung sasabi, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu magsaya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban miyalilan tula ing lungkut ding magkasakit tamung kapatad, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ing komunidad tamu mika kasalpantayanan ampon sikanan yang munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, balu mu la ring miyaliwa nang pamangailangan ning banal a kapulungan mu king bie keti king yatu. Pakiramdaman ampon pakibatan mu la sana ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a maganakang Ibpa mi, tanggapan mu ing panalangin ning banal a kapulungan mu, kambe ring yayampang nang ain ning sakripisyu, kambe ning kasaupan mu, iti sanang misteryu ning pangakabus mi, a inumpisa mi ning pamagmasusi king Eukaristia, yatad na kami king pamipakayap ning bie alang angga, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kabengian, a i Kristong Paskua mi miyain ya, ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngang kakanta. O mapamakalulung Ibpa, lalapit kami keka kambe ning kapurian ampon kapasalamatan, ipanigapu ampon pagparalampu mi keka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu ampon Ginu mi, ing tanggapan mu la at bendisyunan deting banal ampon malinis a sakripisyung daraun mi keka. Daraun mi la keka munang-muna para king banal mung kapulungan Katolika, ingatan ampon alalayan mu, pagkaluban meng kapayapan ampon pamisan metung king meto yatu. Daraun mi la kambe ning talasuyu mu i Leon ing Papa mi, kambe nang Florentino ing Arsobispo mi, at kambe ring sablang mimingat ampon mituturu king kasalpantayanan Katoliko a miraras kekami ibat karing apostol. Ganakan me, O Ginu, ing banal a kapulungan mu, lalu-lalu na ring talasuyu mu. Ganakan mu kami, ikaming sablang keti makatipun arapan mu, balu mu nung nu anti katatag ing pamanyalpantaya mi keka, at ing pamagtagulaling mi karing sarili mi keka. Daraun mi ya iting ain ning kapurian para karing sarili mi, at para karing sablang mal kekami. Manalangin kami keka, O Dios alang angga, mabie ampon tune para king kaligtasan, kanwanan ampon ikasaplala mi. Kagum ning mabilug a banal a kapulungan, parangalan ampon gaganakan mi ya, lalung-lalu na ing maligayang ponuan a kapilan man Birhen Maria, Indu ning Lourdes, Jesucristong Dios ampon Ginu mi, parangalan mi ya i San Jose, ing banal a esposo na, ding banal a apostol ampon martir, di Pedro, Pablo, Andres, Tiago at Juan, Tomas, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, Judas Tadeo, Delino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan at Pablo, Cosme at Damian, at kambe ring sablang banal, king uli ning merito ampon panalangin da, nabangnan mi sana ing manatili mung saup ampon pamanampun, king uli nang Cristong Ginu mi. Amen. Kagum ning mabilug a banal a kapulungan, pagmasusyan mi ya ing mal a kayaldawan, inyang Jesucristong Ginu mi, tune sinubling mebie, parangalan mi ya i Mariang kapilan man Birhen, Indu nang Jesucristong Dios ampon Ginu mi. O Ibpa, malugud meng tanggapan iting ain a daraun ming talasuyu mu at ing mabilug mung pamilya. Ipagkalub mu ing kapayapan mu king beng iti, ikabus mu kami king alang anggang kaparusan, at pakibilang mu kami karing pinili mu, king uli nang Cristong Ginu mi. Amen. Amen. Ibpa, malugud meng tanggapan iting ain a daraun ding talasuyu mu, at ning mabilug mung pamilya, at ding pepangintuliran mung mibait pasibayu king danum at Banal Espiritu, ngening mipatawaran na la king sabla rang kasalanan, ipagkalub mu ing kapayapan mu king bie iti, iligtas mu kami king alang anggang kaparusan, at pakibilang mu kami karing pinili mu, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Bendisyunan ampon mayapan mi iting ain mi, at karapat-dapat ya sana matanggap keka, ain king Espiritu ampon katutuan, bustan mung para kekami maging katawan ampon daya ne ning Anak among kalugud-lugud, Jesucristong Ginu mi. Itang aldo, bayu ing pamailasan na, kinua ne ing tinape karing banal ampon kagalang-galang nang gamat, at tinalanga ya banua keka, O Ibpa a lubus mayupaya, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis karing banal ampon kagalang-galang nang gamat, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, O Ginung Dios, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, ikaming kapulungan mu ampon talasuyu mu, gaganakan mi ing pamailasan na, ing pangasubli nang mebie at ing pamaitas na king ligaya, at ibat karing dakal a pigkalub mung kalam kekami, iting banal ampon ganap a sakripisyu, ing tinape ning bie, ampon ing kalis ning alang angga, mayapan mu la reting yampang mi, tanggapan mu la, antimo nung makananu mu lang tinggap ding ain ning tapat mung alipan i Abel, itang sakripisyu nang Abraham, ing ibpa mi king kasalpantayanan, at ing tinape ampon alak a dinaun ning pari mu, i Melkisedek. O Dios a lubus mayupaya, ipanigapu mu ing mitmung kapakumbaban king itubud me ing anghel mu, ban idala ne iting ain king altar mu banua, ban kanita ikaming sablang tanggap keya, king banal a katawan ampon daya ning Anak mu kaniting altar, mikatnuan kami king sablang grasya ampon kanuanan, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ganakan mu la, O Ginu, ring talasuyu mung minuna nang miglakbe kekami, mitatakan king tanda ring talasalpantaya, at painawan na king katahimikan, lalung-lalu na ring panalangin mi kaniting kabengian. Pagparalampu mi, O Ginu, king kareting meyangu na bie at karing sablang pepainawan na kang Kristo, ipagkalam mu sana ing asngawan, sala ampon kapayapan, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ikami man, alipan mu keng makasalanan, manalig king alang angga mung pakalulu, ipanigapu mi, O Ginu, ing pakamalan mu kaming dake king kametungan ding banal mung apostol ampon martir, kanuan a talapaminyag Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Ageda, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, at karing sablang banal. Pagamuan mu mi keka, king miyanib kami ngan sana keka, karela, e king uli ning nanu pa mang pangaintuliran mi, nune mu king uli ning maulang kapatawaran mu, king uli nang Kristong Ginu mi, ampat kapamilatan na babie mu la reting sablang bage mayap, bibiayan ampon pagkalub kekami king kapamilatan na. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting mikakapatad kang Kristo, manalangin tamu pu karing amanu a tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun pamayapan ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you. Iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Iti ing kalis ning bayung tipan a mipatibayan king daya ku, ngana ning Ginu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, katmuan mu kami king Espiritu ning lugud mu, apagmasusyan mi na ing makaligtas a misteryu ning kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie ning Anak mu, at mesese kami at mengabiayan karing sakramentu mu. Pisan metungan mu kami king kapayapan ampon lugud, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kayari na pu ning bendisyun, magproceed tamu pu king lual para pu king prosisyun para king salubung. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu keng bendisyun ning Dios. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya kaniting solemneng pamagmasusi king kaligtasan, at malugud na kayu sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening ya birian na kayung sibli king pamangaintuliran king bie alang angga, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na naman sana kekayu ing ablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikua yu lang gimpanan ding aldo ning pamailasan ning Ginu, at ngening magmasusi kayung mitmung tula king piesta ning kaligtasan, pangaintuliran yu sana kambe na naman isaup na ing miras kambe ding kaladuang mangapnung tula ketang kapagmasusyan king alang anggang ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Happy Easter pu kekatamu ngan. Den pung tuki keng Limbun, den pung kababainan tuki la pu kang Maria Alegria, at den pung kalalakian tuki la pu keng Kristong sinubling mebie. Pasibayu pu, deng tuki pu keng Limbun, den pung kekatang kapatad a babai, tukian de pu ing Mariang Alegria, at deng kekatamung kapatad a lalaki, tuki la pu keng Kristong sinubling mebie. Dakal pung salamat.